Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Һеҙҙе Зөлфиә апай, Камила һәм Данияр сәләмләй. Сәләм! Беҙ бөгөн, Камила, Данияр, бер уйын уйнайбыҙ. Тауыштары буйынса ҡоштарҙың исемдәрен әйтәбеҙ. Был ҡарға! Эйе, Данияр, дөрөҫ әйтәһең. Башҡортостанда ҡара ҡарғалар һәм ала ҡарғалар йәшәй. Ҡарғалар иң аҡыллы ҡоштар. Артабан тыңлайыҡ. Сыйырсыҡ. Мин сыйырсыҡ хаҡында шиғыр беләм. Һөйлә, Камила. Сыйырсыҡ, Рәми Ғарипов. Сыйырсыҡ, сыйырсыҡ, ояндан осоп сыҡ. Оҡшаһа был өйөң, түгелһең моң көйөң. Бик матур итеп һөйләнең, Камила. Афарин. Әйҙәгеҙ, артабан тыңлайыҡ. Эйе, торна тауышы. Халҡыбыҙҙа торналар хаҡында риүәйәттәр, төрлө ышаныуҙар күп. Торнаны йыл батшаһы тип тә әйтәләр. Ышаныуҙар буйынса тап ул йылдың ниндәй булыуын билдәләй. Торна килгәс тә яҙ башлана тиҙәр. Белдем, күгәрсен, тыныслыҡ ҡошо. Дөрөҫ, Камила. Мин белмәйем. Минең дә ишеткәнем юҡ. Зөлфиә апай, был ниндәй ҡош? Һабан турғай. Йыры ла, исеме лә матур, эйеме? Эйе. Һабан турғайҙар ҡар ирей башлау менән тыуған яҡтарына ашығып ҡайтып төшәләр. Ҡайҙан? Йылы яҡтан. Ә ни өсөн ҡайталар? Ҡоштар өсөн ҡайҙа оя ҡороп себеш сығаралар, шул уларҙың тыуған ере була. Шуға ла йылы яҡтан ҡайталар тип әйтәләр. Ә йылы яҡҡа улар ҡышты уҙғарып ебәрер өсөн генә бара. Һабан турғай хаҡында Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғарипов ижад иткән бик матур шиғыр бар. Әйҙә тыңлайыҡ. Әйҙә. Эй, һайрай ҙа һуң был һабан турғай, ҡарҙар бөткәнен дә көтөп тормай. Һабансылар күңелен нурлай-нурлай, һай йырлай ҙа һуң был һабан турғай. Йә атылып күккә менә уҡтай, йә йомолоп ергә төшә туҡтай. Ерҙе күккә әйҙәп яна уттай. Был йөҙ һөңгө ҡасан ялға туҡтай? Ҡанаттарынан яҙҙы түгә буғай. Яҙға ҡойона бар ялан туғай. Түгелдер был ахыры һабан турғай. Был йөрәгем ахыры шулай йырлай. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм. Һаумыһығыҙ, минең исемем Роза. Һабан турғайы ҡайҙа йәшәй? Һабан турғай баҫыу ҡошо. Көтөүлектәрҙә, болондарҙа йәшәй. Яҙ етер етмәҫ йылы яҡтан ҡайтып төшә лә, эй, йырлай. Уның йыры ерҙә лә, зәңгәр күктә лә яңғырап тора. Сөнки ул осоп барған килеш һайрай. Бик һирәк ҡоштар ғына ошолай осоп барған көйө һайрай ала. Мәҫәлән, сыйырсыҡ, һандуғас һәм башҡа йырсы ҡоштар торған урындарында ғына йырлай. Һабан турғайҙың осоп барған килеш һайрауы беҙҙең йүгергәндә йырлауға тиң була инде. Ә мин йүгергәндә йырлай алмайым. Эйе, шулай шул. Һабан турғай ысынлап та оҫта йырсы. Күк көмбәҙенең ҡыңғырауы тип тиккә генә атамағандар уны. Уның йыры башҡа ҡоштарҙыҡынан айырылып тора. Әйҙәгеҙ һабан турғайҙы тағы ла тыңлап алайыҡ. Йә, нимә тип әйтерһегеҙ? Ул шул тиклем күңелле итеп һайрай. Эйе, шул һабантурғайҙың йыры шул тиклем күңелле һәм унан шатлыҡ урғылып тора. Шуға күрә һабантурғай хаҡында шиғырҙар һәм йырҙар күп. Ҡайҙа оя ҡора? Үлән аҫтын соҡоп оя ҡора һәм 4-6 йомортҡа һала. Бер йәйҙә 2 мәртәбә йомортҡа һалып себештәр баҫып сығара. Башҡортостанда һабантурғайҙың 6 төрө йәшәй. Һабантурғай сәпсектән саҡ ҡына ҙурыраҡ, ҡаурыйҙары һорғолт һары төҫтә. Аҡ һәм ҡара һыҙыҡтары бар. Шуға ла уны Рәми Ғарипов үҙенең шиғырында еҙ шөңгөргә тиңләгән. Шөңгөр нимә тигәнде аңлата? Ҡыңғырау тигәнде. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Күңелгә сыға беләбеҙ, быуанып, быуып уйнайбыҙ, әйберҙәрҙе тултырабыҙ, телмәрйәнде тотабыҙ, күрһәтәбеҙ беҙ юлды, белән өйрәнәбеҙ. Мажаралар илендә бик тә күңелле беҙгә, Мишо менән Робинды ашығабыҙ күрергә. Мажаралар илендә бик тә күңелле беҙгә, беҙҙең дуҫтарыбыҙ көтә. Мишо һәм Робин. Ас ҡошсоҡтар. Сәләм, дуҫтар. Ишек алдын тәртипкә килтерәһегеҙме? Ҡайсы менән һаҡ бул, Мишо. Робин, нимә булды? Оя! Алай ҙа күреп ҡалдың. Ой, матур ғына ҡошсоҡтар. Моғайын, улар асыҡҡандарҙыр. Миша ем килтергәнсе, һин улар янында булып тора алаһыңмы? Шәп уй, Робин. Эйе, һин, Мишо. Зинһар, шәберәк бул. Улар бик ас, күрмәйһеңме ни? Айыухан, Миша менән Робин ҡош балаларын тапты һәм улар асыҡҡан. Тиҙерәк ашатырға ине уларҙы. Туңдырма. Мишо, туңдырманы ҡошсоҡтарға ашатырға ярамай. Робин, афарин. Миша ҡошсоҡтарға аҙыҡ килтергән. Бына ошо туңдырманы. Эйе, Миша, мин һиңә баштан уҡ әйтергә теләгәйнем. Ҡошсоҡтар туңдырма ашамай. Улар бөжәк һәм селәүсен ашаймы? Ысын? Күҙ алдыңа килтерәһеңме? О, бәләкәстәр ныҡ асыҡҡан. Миша, зинһар, бар тиҙерәк селәүсен бөжәктәр килтер. Эй, Мишо, анау таш аттын ҡара әле. Селәүсен юҡмы? Ҡойолған япраҡтар аҫтын тикшер әле. Йәшенеп ятмайҙар микән? Ана ул! Афарин, Мишо! Ура! Ҡошсоҡтарға селәүсен таптыҡ! Чип-чип! Нимә? Селәүсен ҡастымы? Чип, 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 чип. Эй, егеттәр, тыңлағыҙ әле. Ҡошсоҡтар тынды. Әсәләре ҡайтҡан икән. Бик яҡшы. Афарин, дуҫтар, һеҙ ҡошсоҡтарҙы ҡарап торҙоғоҙ. Хәҙер уларға бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс янамай. Ә беҙ киләһе мажарала осрашырбыҙ. Хушығыҙ! Малайҙар, ҡыҙҙар, бер ҡасан да ҡош ояһында ятҡан йомортҡаларҙы тотоп ҡарамағыҙ, йәме? Ярай. Ни өсөн тоторға ярамай? Сөнки кеше ҡулы тейһә, ҡоштар ояларын ташлап китә. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем. Шатлығым, батырым.